mieux vivre au Havre avec son animal. De nombreux habitants ont choisi de partager leur quotidien avec un animal de compagnie. Pour favoriser cette cohabitation, nous voulons créer des conditions respectueuses pour les habitants, les animaux et l'espace public sur le plan de la propreté. Nous développerons des aires de liberté pour les chiens, sécurisées et suffisamment spacieuses, réparties dans plusieurs quartiers. En lien avec les associations de protection animale, nous soutiendrons les campagnes de stérilisation et de suivi des chats errants afin de limiter la misère animale. Nous encouragerons également l'adoption responsable et le signalement des maltraitances. Enfin, avec les écoles et les acteurs locaux, nous proposerons des actions de sensibilisation sur la condition animale, le respect de l'environnement et les bons gestes à adopter au quotidien.